West Karbi Anglong bitung Rengthama constituency ke parlo bitung Patuak Lamalong Theria Chiklot ni Pai Kripliar ni Karbi Anglong Garo Union atum pen patir piponsi CEM Dr Tuliram Ronghang aphan karcho jaimek pamanpon CEM Dr Tuliram Ronghang Karbi Anglong arlo along preexam kaching thora sai ke claim pon lo lapen bitung Rengthama constituency arlo tami CEM Ronghang pen atokano kidu ke lagara atum aphan kaching thora var sai piet lo Lapen CEM Ronghang pen non kibangji MLA election along thurdun nangji pu high command pen ke toyalam bitung Rengthama ratum mati Garo ratum arjulong pen aning karong pen bangsuri phososia ratum CEM Dr Tuliram Ronghang aphan Garo poho pen ghonta hinira minute like pra phososia por an arjupon Bangso jai megalong bitung Rengthama rat ajak dingklui penakari Ronghang Reserve Forest along le pata long nangji po kimang ningkan troksike prapopi CEM Dr Tuliram Ronghang pen don suri ke thomra haro hinira don po hem tuna chumaphan long le pata ke joy pen gron pon lapen West Karbi Anglong rat ration card ke long le la chumaphan tami akimi ration card pipon chuji pu CEM Ronghang pen kachi chakat teng pen West Karbi Anglong arat aphan kadokawi pak suri kep ration card ron pontu Halapu CEM Ronghang tami aningkang sampen MLA election high det lote bitung Rengthama constituency arapan panrongsi ke ongdung kaching thuravar sai pipon 2G pu tami lamchak chipi pon 2 Bangso jai megalong alvisar poman pen CEM Dr Tuliram Ronghang bitung Rengthama Mondol President Tarzan Langkasa Board Chairman Nitulal Hasmi VDC Chairman Ramson Rongpi Main Michi Lems Chairman Vida Teron Kaprek BJP ka chinghon arat pen bangsuri trok susi arat atum chetonglu Reserve ke dotum ajal ding pik lo atum ke 1964 aprang sila ko latum ke 1951 aprang na ke dotum lo kasi lada tum han long le pota ke long le ajal ding pik lo kasi aprang political party tum chong da aprang po jakang po pipi kasi le long le pota na ji ko so claim pipen non claim pilong no dakedo Garo det kali Garo dado Karbi dado di masa do dakedo ana tuma bhange pini long le pota pilo long le pota ang ton silong lap lo laso dakedo an lapen laso pamalai si pachingbar si isi ration card ke long le tum an la West Karbi Anglong Nili chak lo ration card long le tum an ke ration card na kia ji pating kan si Hola kape ke apply chokli matumhan ange pinyo ko ration card nang suri kep apurial tumhan ron ponno Board Hall pen Priyanka Balmiki KTV News